Shalom. Horas. Adorang sota mulai marhadaulatun marsaordot debata. Tapak mati kita sangubas martang yang di bagasar roh tabi martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhan ta mari demahita. Mar hite-hite gorni de batama, dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gorni tot di parbadian na tumo palangit dot tanoon, amen. Marolop-olop tu de batama ho, ale sadok tanoon, edehon hamuma hamuliaon ni gorna, na marmulia bahin hamu puji-pujian na, dok hamu madok de bata, tung nasok kaldo, akka pabehenamu binaheni hinatibul ni gogom ikon marsobatuho akka musum. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, surmato di parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite, haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda haporseon nami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa totong huingot kami, na hehe dohami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung he sian namate. Amin. Ta puji Tuhan ta mari demai. Doru
mapati ni debata di minggu tasadarion sian Hesekiel 34 ayat 12. Songon pangalului ni parmahan di punguana di hari uju di tonga-tonga ni biru-biru biruna aka nama pari ibana suang songoni doau mangalului biru-biru kusogot jala paluau kunasida sian saluhut inganan parserahan nasidai uju di hari obun dot haholomon maripotipot ido sahatna atong rap magido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahan mangulahon na partu pati amen ta puji Tuhan ta mared de mahita. Tatopo tima dosata tua dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami da di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami. Akan mangarsakot dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohan nami. Hasesan ni dosa nami ini lehom matuhami todim nama diai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham alai asa hot rohanami marhapor siaon lau manggota pon nasa dosa dohot rohapor tibion asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosa. Molo tunga dong manangise namar dosa. Adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alain dada holani. Taringot tu dosata. Dohod do taringot tu dosa ni saluhut portibion hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhan ta mared de maita. Gusti Yesus, amun sudi bege
Epistel di minggu tasadarion, ima natar surat di pasalmen 20 tolu, mamukasian ayat sada satu ayat onom, tajahama di bagasan responsoria. Jauh bado si parmahanau, dang tagamon huranganau. Di pasabam dorohaku, ditogu doau di dalan hati goran, ala ni guarnai. Hodo manutup meja di jolokku, maradopon akamusukku, dimiahi hodo uluku, suk-suk do panginumaki rapi tamanginang. Tongot tahe dengan basa dohot asin iroha, namangin au saliring au jalan ulang au masuhat bagas di jawa ido sahatna. Martua doakan atu mangingon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Tabuji tu hata marede meta. Tidakon maha porseot tai songon nahitin hina tidakon nidong atas sa porseot di sadok portibion rap mahitamat dok au porseot di bata coba ino amat kuna suatu dosa matu palagi dotan au porseot di Yesus Kristus anak di bata coba nasa sadai iman di muka si Maria dari Bahia ada orang suatu Tuhan ini berkata nama Nabi di bangunan 100 nama kita pada beribadah di laut finansial nama Tuhan berlalu di dalam nama bangun dia di Tuhan nama naik surga tahu di sana di dalam Jawa nama naik berkuna suatu sesali sisi yang akan membuat suatu tamu mau melihat saya di Maria, jalan usaha mulia Maria, mulia orang Kristen akan Maria, roh kasih dosa, roh dari nama roh, ulama usul dari nama mati, roh yang berbuat sudah. Amin. Ede pujian cian paduan suara El Pico diuduti mamuse pasian paduan suara Immanuel.
Damai
tapi matiting namasa dohon nanaing si pamasaon di tonga-tonga ni guriata. Shalom, horas mahdihita saluhutna. Hodolan ditikting Minggu tanggal 21 April 2024. Pakobasion. Guarni Minggu ta sadarion, Minggu jubilate, manang marolo polop tu debatama alesan dokta noon. Topik Minggu, Yesus do parmahan nadenggan. Petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar. Petugas kebersihan dohot paradehon bunga altar Minggu tanggal 20 April 2024 Ima Wik Makassar 2. Sintua pensiun. Di hari Minggu sadarion tanggal 21 April 2024 Pa Burhato Tama Amang Sintua sahala mangara tua sianturi Salelengon Makobasi di HKBP Keramat Jati Sianwik Kampung Tengah. Sialani i hita papunguhon pelean tujolo marhite amplop naung di parade huria do tali kasih ganup wik. Ima dalata mandok mauliate di pakobasion nasida na salelengon di huriata. Sidi angkatan tahun 2020 1 2024. Hombar tu jadwal sidi angkatan tahun 2020 1 2024. Pinabotohon ma kegiatan di sidi sebagai berikut. Parjupangan dot orang tua sidi tanggal 20 April 2024. Rencana Lahore Retreat tanggal 5 1 tanggal 6 Juli 2024. Rencana ujian tulisan tanggal 14 Juli 2024. Rencana ujian lisan tanggal 20 Juli 2024. Rencana sidi tanggal 20 Juli 2024. Pelantikan. Hombar hasil raport parhalado Selasa tanggal 10 April 2024 ditotopoma pelantikan fungsionaris periode tahun 2024 1 2020 lalu. Seksi dot pengurus WIK periode tahun 2024 1 2026 di Parmingguon tanggal 12 Mei 2024 pukul 10.30 WIB. Pasca Distrik. Pasca Distrik dipanitiai oleh PPD Nadi Patupa hari Senin tanggal 22 April 2024 di Sopo Marpikir HKBP. Tema Pasca, hidup sebagai alat kebenarannya. Diundang sudah pelayan penuh waktu, pimpinan HKBP bersama pengurus Yayasan SDT HKBP Pematang Siantar periode 2024-1 2020 lalu dan keluarga. Perwakilan setiap SPA Godangna Sapli Mahala. Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Hombar tu program Seksi Sekolah Minggu tahun 2024 Patupon Nasidado Pareheon. Ima di tanggal 20 April 2024 pukul 1 sia 2.45 inganan di gereja. Punguan Elviko. Hombar tu program ni paduan suara Elviko tahun 2024 songon dalan nasida makalason ulang tahun pasa 12 tahun di hari Sabtu tanggal 20 April 2024 nasida payason gereja dot lingkungan gereja. Makobasi Parmingguon pukul 6 ima di hari tahun kolektan majaha tikting song leader dot maragenda. Makobasi Parmingguon pukul 10.30 WIB ima di hari tahun song leader pelean dot pajaha tikting. Makobasi Parmingguon pukul 10 WIB ima di hari tahun kolektan manjaha tikting song leader dot maragenda. Tanggal 27 April 2024 pukul 10 WIB ima acara puncak hari ulang tahun paduan suara Elpiko Maringanan di Serbaguna. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan. Hombar tu program kerja Seksi Pendidikan HKBP Keramat Jati tanggal 21 April 2024
Pa Borhatotado Yana Kota tingkat SD dot SMP tu ujian akhir sekolah pukul 10 toluip dung sidung parmingguon Arian. Didampingi orang tua manang wali maringanan di ruang remaja. Doho tanggal 20 April 2024 tingkat SLTA laho mandohoti ujian masuk tu perguruan tinggi. Masuk pukul 10 toluip dung sidung parmingguon Arian. Tadas dasima yana kotai asaria mandohoti ulauni. Akan nasoni jahon di tiktingon boi mata jaha di warta jemaat naung dikirim di wik tabek. Songoni masa di tikting sadarion Horas. Ede pujian sian paduan suara ina diuduti paduan suara wik Kampung Tengah.
Tapuji Tuhata maredehita taedehon sian ayat sada laos disoma tapapungu peliata kantong sada a dohot sada b. Jauh masih bermohon
Dameni debata na sumurung sian salut na roha imana mangramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta bagasan minggu sadarion namarguar minggu judika, minggu jubilate, sekaligus marulang tahun paduan suara El Pico nang paborhaton amang situata ima amang situa sahala mangara tua siaturi tu pensiun ala nunga gonop usia ni amang situaon ono 5 tahun. Alani pesta nabalgaon 2 torop do hubere kami sian joloon haroni karuas nang aka parkorpe sampai 4 tabanu parhalado 5 patuduhon kon parsidohot do hami marlas ni roha di bagasan minggu jubilation alani tapasada marohata manginang lau tumangihon hata ni debata na mamakulingi hita nagabe turpuk jamita iba natar surat di buku Yohanes bidu 10 mamuka maisian ayat 10 sada saat rodi tu ayat 10 walu tatangihon ma. Parmahan nadeng gando anggoau disiahon parmahan nadeng ganido hosana humokop akka biru-biruna. Alaya anggona ni upaan naso parmahan situtu naso napuna biru-birui didape ro babiat ditadikko do biru-birui laho maporus gabe disoro babiatima biru-birui jala dipaserakkon ai si panganon gaji do ibana naso sumarihon akka biru-birui ahu do parmahan nadenggan hutada do akka nadiau jala ditada nasida doau songon amai namanada au jala au manada amai jala huseahon do hosakku humokop biru-birui adong dope akka biru-biruku na asing na sosian baraon ikodohot do akai toginokku tangi honon nasida do suaraku dungi gabe sada punguan mai jala sada ma parmahan alai nion do ubain dihaholongi amai au ala huleon hosakku asa jalokku muse dang adong nama buati sian au sian lomokku doi hulehon namar huaso doau mangalehon namar huaso doau majalo muse ima patik na hujalo sian damang ima sahatna hurian itu hata dihamuna amanami inanami nagabe patu jolo naikon gabe sipa husor-husoron di bagasan rohatta sonari di minggu sonari isedo si parmahan di hita isedo namar mahani hita ganupari suku-sukuni boido meragam alusta. Mungkin boy tadok natorasu. Mungkin boy tadok ali-aleku. Mungkin boy tadok nama kaholongi au. Alena pasti di dokter pukon ego emi poimen ho kalos. Ego emi poimon ho kalos.
audo parmahan nadenggan. Audo parmahan nadenggan berarti adong do parmahan nasodenggan. Parmahan nadenggan marsitutu do ibana mangula-ulauna di bagasan pakokopon. Molo marsahit akka biru-birui natuk do ibana mangaramoti asa harutibu malum sian parsahitoni. Parmahan nadenggan mangai di bagasan parukilon majaga biru-biru nai asa sotung dibuat halak asa sotung mago jala rela do ibana mangalehon hosana asal malua akka biru-birui. Isi dona dimaksud parmahan nadenggani ima Tuhata Yesus Kristus. Tung takas do turpukon dang adong be tedeng aling-aling ibana sadiri do madok au do parmahan nadenggani. Ido amang inang na perlu tedap di bagasan rohatta. Dang jolma nagabe parmahan di ngulut tawang. Alai tu hatta do. Na betul-betul patudo dirina. Sumiahon hosana lau makokop hita pardosa nagudang. Tidak ada satu manusia di dunia ini yang bisa menyerupai dia. Molo didok heado hamuna amanami gabe parmahan. Borak dui. Laidang bui tarpatudo sita dohot Tuhata Yesus Kristus. Selain ibana makokopita di ayat 10 sadai ale di ayat 14 ditadado ima aka biru-biru nai. Hutadado akan nadiau. Jala ditadda nasidado au. Jadi molo ditadda Tuhani hita. Sekaligus respon ta. Tung takas do hita manada ibana. Si pelua hita jolma. Ima nakani edeni paduan suara Immanuel. Luar biasa. Ede puji-pujian ni dongat tahun. Sangat mengonai.
gembala baik bersuling nan merdu. Di patorang sian Pesalmen 20 tului. Bahkan sangat aspiratif, inspiratif bahwa gembalai didok dede teman dan juru selamat. Luar biasa syair nai do ede nai. Sangat mengharukan. Holong rohana toktong diau. Jadi unang adong madok dang holong rohani Tuhani diita diau. Tung takas do di hati dakon ede puji-pujeni. Holong do rohani debata toktong dihita. Lesa balik na mungkin hita do na hurang maka holongi ibana. Paduan suara ni ina. Saudok do songodia pakokopo ni Tuhan Yesus tuhita. Di dogma dia tidakon ajaib anugerah Tuhan Yesus. Lebih dalam dari lautan yang besar. Belgani asi-asi ni Yesus pinuji maguarmi Yesus. Nunga dihukupi dosaku. Dang tagamon mabiar au. Nah, ini dia. Dang adong bebiar di ngoluta. Manang aka alo. Aka musuh. Aka namangabati kemajuan. Usaha-usahata. Dang adong naboy be. Tahabiari di ngoluon. Siapapun itu. Karena Tuhan telah menyatakan dirinya. Audo si parmahan nadenggani. Jala punguan wek tengah paduan suara kor wek tengah. Luar biasa do. Tarajumi do hita songon halak nahina. Tuhan berkenan pada yang hina. Seumur hidupku tetap aku abdinya. Molo ede puji ini malapak mate tabunai. Ya. Lebih hado tahanguluhon di bagasan ngeluta bahwa seumur hidupku akulah abdinya. Dan abdi na lain ikut Tuhanido nagabe si sobaon ala ibana do nasumarihon ngeluta namarmahani hita. Molo ede elpiko adu lapatan na inang. Tabodo. Oh, Mazmur 23. Wow, luar biasa. Wah, luar biasa. Martopak Bajo Hita. Tusudekor. Secara khusus paduan suara elpiko. Ya. Marsitu tudo hamu mangedihon Pesalmen 20 tului. Di bahasa dinakin. Bahasa Jerman. Ima akan mengatusi bahasa Jerman. Oh, tabu mayite. Iya, luar biasa. Iya. Luar biasa. Di gobarhon di bagasa turpukon adong parmahan nadenggan. Laos adong muse ta adopi parmahan nasodenggan. Na diguari di si naniupaan di ayat 12. Ya. Lani jamot tita. Di kelilingi hita
di parmahan na dua ragami. Na denggan dohot na upaan. Molo na upaanon jelas-jelas holan manario diri na do. Pura-pura ibana marmahani. Ape najado pangalahona. Manibil. Ipasobudo molo mago biru-birui. Apalagi menghadapi bahaya. Ibana do parjolo lari meriketi. Buima dohonon panakko doon. Panipu. Pembunuh. Dan adong empati. Gembala yang tidak baik itu. Alani dihita salutna bahwa tapili ma Yesus nagabe parmahan na denggani. Ala ibana do nasitong marmahani sude hita manarihon akan narikoti di ngolutta bahkan dakolan di ngolu si ganupari di ngolu namanok tongi di parade do inganat tadi si amang inang betul-betul do dihanguluhon parsuroni damangi doloi uduk do ibana disi. Saya mengutip pendapat dari Pendeta Dr. Justin Sihombing. Dia mengatakan demikian. Yesus benar-benar menghidupi apa yang dia katakan. Apa yang dia ajarkan dan khotbahkan. Dia yang menghidupi apa yang dia katakan, ajarkan, dan khotbahkan. Dia menghidupi apa yang dikhotbahkannya, dan khotbahnya adalah hidupnya. Jadi mana tita kaparjamita, parhalado, pedita, bibel pro diakones, guru huria, di jamitatai lancar dangadong be namandek malo alai suku-sukun betulkah itu menjadi bagian hidupnya. Jangan-jangan hanya memakai nama dan jamita nama lapak alai ngoluna suar sair manang tadokma berantakan. Malu istilahnya hancur minah. Ya. Omdo. Omong doang. Kan hidung. Ya. Ahado nanang taputik di bagasan jami tahun dihita amang inang naparjolo. Dan adong be alasan dihita. Dak porsia tu Yesus songon parmahan nadinggani. Entah dalam situasi kondisi yang parir sekalipun. Pahit. Ikotok tong do. Tah tidak kon ibana do parmahan nadinggan dihita. Alusna. Akadosa tai. Najot-jot hita mardosa ganup ari ganup tiki. Dak taretong be jumlana kadosa tei. Sian sorang hita tu portibion satu nuain. Gok dosa do hita alai nunga di palua de batabe. Alani patuk mahita di minggu jubilateon kon marul polo. Kon marul polo.
Karena kita tidak bisa menebus dosa kita. Kita tidak bisa membelinya itu dari manapun. Tang tartuhorite pambahenan di debata. Lani marul puluk mah hita sudina. Karena dia sudah melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita. Na peduahon. Bukti hita marul puluk tu Jehovah debata. Ikodo hita arak-arakan laho pararton barita nauli disadok ngelut tahun. Melotaida songodia holong ni rohani debata. Bahwa ibana pe manglului akka biru-biru na di luar hadang. Manang manglului halak naso porsea gabe porsea. Melo istilah na dipakai perserding CBC cari bawa cegah. Talului do akka biru-biru tei aca dapot tabuat do nasida asa manada debata jala ta cegah nasida asa toktong nasida porsea dituhat ta debata. Suku-sukun di hita. Radedo hita. Di jo debata. Laho. Meneruskan, melanjutkan. Kabar baik. Tu sadok portibion. Namar lapatan melo sadok portibion. Manang di dia pehita maringanan. Manang ahama karejota ikon boy do hita marbarita nauli marhite ngulutai ay dudok do istilah ana masih di Lukas 10 ayat 2 bidang do nian si sabion alai otik do anggo pangula ope elek-elek napuna si sabioni anggiat di paburhat akka pangula tusa si sabion nai. Hita sudi ruas tanpa terkecuali do parhalado. Marmahani hita disuruh debata. Lau mangelului akan na asingi. Lapatan na unang hitasur ngasukup torop ruas HKBP Kramat Jati ro tu gereja. Suku-sukun di dia na asingi. Molo jumlah nih statistik ta namar minggu secara menyeluruh nggak termasuk sekolah minggu paling gudang 2000. Paling molo tiki musim-musim na misalnya hari Pasca 2003 perhado 2.500 manjo tadok nangi. Nah. Ale gudang do perwasta nasoro tu gereja. Jadi kita harus jemput bola. Sintua harus kerja keras. Poda tohona ni situa bagian uren sada do dua mamparateteon akar ruasi. Bukan hanya kehadiran, perilaku. Makana dang naringan gabe situa. Berak do amang inang. Ya. Nak kamuna amanami. Bahado akayana kotai. Tohodo nasida marminggu. Tohodo nasida mamuji Tuhani. Jangan-jangan gumodang do nasida marhaperia. Udah mak di HP ini ada kok firman Tuhan. Tantangan nama ceborat sonarion mengurus akka yana kota. Jangan-jangan hita pe ama ina berudu pe di parmahani.
Kadang dunia ini sudah terbalik. Anaknya baik, orang tuanya nggak baik. Kan juga nggak benar itu. Ya kan? Ya. Bahwa dang dau tubis yang bonana. Harusnya orang tua menjadi contoh yang baik. Teladan yang baik sehingga anak-anak bisa mengikutinya. Hita mangulahon parsuron di debata. Asalam torop halak Persia. Tutu hatta Yesus Kristus. Atong songo dia do. Ikon taulaho ni. Hukutip ma pendapat Robert K. Grenlev. Nama dok 7 prinsip mendasar. Nama ngurupi hita makobasi. Ulau ni tuhatai. Dia mai pitu. Otentitas. Integritas. Kekuatan komunikasi. Compassion. Kasih sayang maksudnya. Pemberdayaan. Peningkatan diri yang terus menerus. Mengutamakan yang lain. Alani sebagai pangaripunan na parjolo tuhita sudena. Debata Jahoba nagabesi parmahan di hita dan tagamon hurangan hita. Nga prinsip yang teguh mendasari hidup kita. Alai borhat mahita disuruh debata lau mamaritaon barita haluoni. Hita do dipakai debata paraton barita naulii. Asada holan halak Jahudi non Jahudi pe hita halak Batak bahkan suku nalaipe tanggung jawab di hita saluhutna. Napaduahon tu halak amang situa SMP Siaturi sahat warna gejang ya. Sahala mangaratua kon hujahado sotung salah sahat sahala mangaratua. Wih, mantap gornon sahala teh marsahala ma amang terus lau mamari tahun barita ni Tuhani. Pensiun bukan berarti sok monjak dijabu. Alai pahebak kodo. Lam gudang mati kini amang. Lau paraton hatani Tuhani. Mungkin bukan hanya skop Kramat Jati. Terbuka dalan. Laho borhat mamari tahun barita nauli. Tang yang nami dihamu amang sehat ma. Panjang umur. 5 tahun. Cita-cita nyamang umurna 3 tahun. 100 tahun. Allah. Gajang mate umur nyamang. Ya, di bagasan hai pason. Alani asini rohani Tuhani itu. Nang keluarga di son. Inang. Dohot akka poparan muna di son. Banggalah keluarga punya bapak. Cintua. Karena tidak semua ruas mempunyai orang tua, bapaknya sintua. Jala sintua tahun, amangon, sintua naburju doon. Molo di luar ida kuboto. Tak kuboto dah. Ala hampir tiap hari doon tu kantor. Dangi mamarekso hami pedita. Adong do peditai kan ido. Sambil-sambil mengopi. Dohot mapature-tureon. Garejat tahun di Pauliuli. Las marohamuna. Ala dang sude boy gabisi tua. Jala dang sude boy sampai akhir 5 tahun. Di bagasan haipa sonakin tungtorang do. Ahadu na merasuk yamang. Songonima. Hamu manguluhon ibadat tahun luar biasa te. Moliate ma diamang. Adong singoton nami. Nang penunga marumur 5 tahun. Torang dope. Tekas do. Dulu kamu hami di bagasan ibadah. Nang paduan suara El Pico. Selamat ulang tahun.
panjang umur, sehat-sehat, tambah rendah hati lah. Ya. Karena sudah meningkat ini, bagusnya lagu ini bisa nanti jadi kesombongan. Jadi umur 12 tahun, umur remaja do PT. Iya, di situ semangatnya. Tuat tama na mga lehon. Hai paso dia musudina ruas dohot pacang ni umur. Amin. Martangi yang mahita. Moliate madiho Tuhan. Nunga marul pulup hami sudena. Lau macalo hatam na badai. Hodo Tuhan parmahan nadinggan dingulu nami. Dang ngadong naboy mangkatihon. Ho Tuhan dingulu nami. Ala tutudo ho Tuhan. Na paluaw kami sian haduson nami. Jala ditadaho do hami Tuhan. Nak kami pe manadaho. Hodo Tuhan nami, Raja nami. Pardinggan bahasa doho Tuhan. Tuhan, buat kami to depanmu di tangyang pangudian non ali Tuhan. Ima, amanami, amang situa, sahala, mangara, tua, siaturi. Sadariom ma Tuhan, pensiun sian hasituan. Tuhan, tabay madibana, haipason, gogo, lasni ruha. Madalaton nguluna si ganup ariih, rapdot keluarga. Melo adong pe hamaulon, dia dopi amang situan namion, hodo nagabe parmahan. Manugunugu ibana, tudalan hati roni, hasonangani. Pasu-pasu ma keluarga na Tuhan, inang nami, dot akka poparana. Lehon dinasida Tuhan, semangat, toktong, mendampingi amang situa nami, mendukung, asa gabe keluarga na mertua ma, keluarga na posomon ali Tuhan. Jala di bagasan minggu sadariotong, memperingati hari Hatutubuni paduan suara Elpiko 12 tahun manunga mardalan paduan suaraon ali Tuhan. Alani gomos hami mangido asa toktong dilioko Tuhan hasadaw ni roha las ni roha lahu mamuji pasangapon guarmu nang haserepon sa toktong nasida boy patubegihon suara nasyakoy Tuhan, gabe jamita may di tonga-tonga ni halak na mabekesa. Ani lehon ma di na mga jari paduan suara Elpiko, inang Burtobing, Nyonyaw Tagaol, di usia na cukup panjang umur, mampudope nangon Tuhan manguluhon alani tabay matuhan, gogo, las niroha di bana. Sa toktong ibana boy rap dohot paduan suara Elpikoon ali Tuhan. Pasu-pasu masuk dia karos ni huriamon ali Tuhan. Na hadir tu gereja manang nasoboy alani halangan nasida. Di botohodo pardalanan ningulu nasida Tuhan. Meragam alani toktong parmahani ma nasida saluhutna. Buat kami tuho Tuhan. Kadungan nami na di bagasan parsahiton mang boni siahaan di rumah sakit Polri mang sintua silalahi nungarap do tami bemar minggu Tuhan moliate dio Tuhan tung berjudo Tuhan mangalehon semangat tu amang situa nami on dot keluarga tabaseha ma mangut Tuhan asi maroham nang songoni amang RM Siringo-ringo di rumah sakit Primaya Bekasi, amang M Pasaribu di rumah sakit Restu, amang J Nadeak amat tani situa inang boru berutu, nah hubigi hami di rumah sakit
PON Jakarta. Nunga be di buan sian Rumah Sakit Elizabeth. Gabe dirawat ma di Rumah Sakit PON Jakarta. Tuhan, mangidu ham tua depanmu asa leononmu ma hai pason. Marhiti obat na dipangan nasida. Dot akka pendamping keluarga Tuhan lehon semangat. Saboy toktong nasida. Dang marnaloja lahu mangurupi akka keluargana na di bagasan parsahitonon. Nang pasu-pasu tangani dokter sebetul-betul merawat dengan baik dan memberikan kesembuhan. Ale Tuhan debata buh kami sudia kaya nakonami na di bagasan nang menghadapi ujian tingkat SD, SMP, SMA, nang perguruan tinggi. Parade marohana sida laho boy mengadopi akka ujian nih saboy nasida lulus monang dapat cita-citana ale Tuhan. Ale Tuhan sude kana poso na so adong do perokap na nang umur lehon dinasida si rokap nito dinasida saboy sonang rohani natoras nang tarumobi nasida. Nang songoni na sodong ya nakon na dope ape nganunga matoras di rumah tangga ale Tuhan urupi ledalan asadong pinopar di nasida mabain las rohani natoras gabesar matua ma ali Tuhan. Nang ajari sudia ka natoras lau mengajarun akaya nakon na apalagi aka tingkat balita SD SMP SMA hodo na mangalun gogo dohot japalan na lomaki saboy dipake natorasna laho marmahani akka yanakon na. Na akalan siap Tuhan toktong ma ramoti partodyo nasida do pardagingon asa toktong nasida mamuji pasangapon guarmo. Sudia kana posom Tuhan na mangula di huriamon lehon di hami sudena hai pason hagugondot las ni roha tarulmo bihasadaw ni roha Tuhan mangului parsuromu di hami ganup tong tangihon matang yang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita dumita pasah mapeliatta. Leo
Manyohot mahita tu acara paborhaton situata na pensiun atau ta parade marohata marede mahita. Yesus Raja di Huria, Namor Seana Maria, Hurian itu hatta taida do nuaing jongjong di joloon amang situa sahala mangaratua siaturi nunga digohi nasida tiki pangulauna di huriaon bartu aturan dot peraturan HKBP 2022 dung amandamen paupaton bidu 43 nomor 6.6, halaman 124 pensiun do salak situa sian parhalado molodung marumur 65 tahun alani i masohot manasida sian ulauna di huria tamado pasatot ta hamuliateon ni rohatta tutuhatta na mandongani na margogoyhon huhut na patauhon nasida salingon mangulahon tohonan nasahat tu nasida akup ni unedo pasatot ta moliate tu nasida nang makalojahon tohonani di tonga-tonga ni huriatta alani paborhatot tama nasida lau pensiun tabege masurat keputusan pensiun nasida. Surat keputusan nomor 03-02-4-Romawi 4-2024 tentang situa atau penatua yang pensiun di HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Keramat Jati, yang berkedudukan di Jakarta dengan ini membaca aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat pasal 42 nomor 6.6 halaman 124 tentang pensiun situa atau penatua. Mengingat usia situa sahala mangaratua siaturi genap 65 tahun pada tanggal 8 April 2024. Memperhatikan keputusan Sermon Parhalado HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, tanggal 2 April 2024 tentang acara pelepasan pensiun dalam kebaktian Minggu HKBP Keramat Jati, Minggu 21 April 2024, memutuskan menetapkan 1. Nama Situa Sahala Mangaratua Siaturi, tanggal lahir 8 Maret 1959, ditakbiskan 14 April 2010 di HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Alamat Jalan Komplek Pas Pampres, Jalan Murai Opat, Blok A4, nomor Sia,
RT 07 RW 06 Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur. Pensiun dari Situa atau Penatua HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. 2. Tohonan Hasituaun yang bersangkutan tetap selama tidak melanggar aturan dan peraturan HKBP, konvensi dan ruhut parmahanion doho pamisangon manang RPP HKBP. 3. Keputusan ini berlaku sejak tanggal surat keputusan ini ditetapkan. 4. Apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini, dapat ditinjau kembali dan diperbaiki. Petikan. Surat keputusan ini disampaikan kepada 1. Preses HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta. 2. Bendahara HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. 3. Parhaladu HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. 4. Parhalalu Resort HKBP Kramat Jati ditetapkan di Jakarta pada tanggal 21 April 2024. Pendeta HKBP Resort Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna CH Pera Pangaribuan, ditanda tangan dan distempel. Demikian. Dihamu amang situa sahala mangaratua seturi obar tuaturan dot peraturan nihuria Kristen Batak Protestan nunga digohi hamu panjon nasahat tu hamu marhobas dihuriai madok muliate do huriaon tu tuhatta na patawok kamu marhobas hobar tu tohonan nasahat tu hamu nunga digohi hamu panguloyon na pinadaton muna uju majalo tohonani di pasaut hamudo na pinangido ni hatani tuhani na madok sahat ula tohonanmi tamado hamoletotta ni huriaon pangulaon muna nasalingon jala mangido anggiat di jalo tuhani akka pakobasyon muna gabe pelian na khusus jala mabuan pasu-pasu dohot hatutogo ni haporsyaon di akka na hinobasan muna. Dihamu amang situa sahala mangaratua siaturi mardongan posni roha di debata ama dot anakna Yesus Kristus dot to di perbadia pinaborhat mahamu laho pensiun saya diparar Tuhanima akka pakobasyon muna salingon jala diramuti hamu diakka ari-ari ni sidalanan muna ditiki naro. Amin. Martangi yang mahitan. Ale debata nami nagok asidot holong ni roha. Mangasaon holong ni roham pasat kami hamuliation nami ala pangrupyomu. Mamarar naposomon saliling marhobas di huriamon. Nungasahat di ula tohonan na pinasami. Say bahen ma marparbue pakobasyon na. Jala tupahi tau patuguhon hapursyaon dot pakirimon ni ruas ni huriam di hanguluan sogot tungpe marujung pangulonna di haparhadoon say pahipas pamatang nang todina asa toktong marsitutu mabuan jolma tu haluaon tanganmu nagok pasu-pasuima manugunogu ibana di ari-ari ni hatutuanna asa toktong manaili ibana tuho pasu-pasu keluargana dohot ianakonna asarap mangulupon pasu-pasu
nanile hommi molo tungadong hagalion dot haurangan na di pangulaon na salalingon olong mi ma na makukupi i salut na pinuji maho Tuhan ala sude dengan basam amin. Jadi nuain di agak ke depan. Jonok mahamu unang dodo. Atar dito nga otik naik asa bui anon pinasa matikit tu Huria marhiti MPA asato tada penghargaan sian Huria. Ya. Mawala tema di hita apara di tikyon di nabo hita pajupang di parminggun pukul 10.20 paborhaton namata situa sahala mangaratua siaturi sian ha parhaladon siang kami jongjong nuang ison sian MPA dohot mengau kili masude sian ruas ni huriata pasahaton mauliaten ini rohanami di pakkubo siam muna salelengon alani tamado pasahatota balagani holong ni rohani huria itu amang situa siaturi hipasma amang medalani pensiun jala toktong marsarengar hatani debata di tonga-tonga ni wek Kampung Makassar di Kampung Tengah dohot di HKBP Keramat Jatio di Bargugui mainang Lasmaroham sahat do diula situa itu honan nai di pasu-pasu tu hatta ma perdalani ngulu hipas medalani ngulu sigano pari kupasatai ma songon tadi kasih nasian huria tu ama songon ima mau lihat Nasa matu kaparhlado kur.
Mangrade mana mandok hata na mewakili ruas ma amang letkol Purnawirawan TMP si Mare-Mare dunia non didutima na mewakili Parhalado Saresot amang sintua SI Tungkir SSI laos abisi mengapu sian keluarga mang sintua sahala mangara tua sian turi. Horas Madihita Saluna. Selamat hari Minggu. Mulia tema perjolo na persanggapi kami Inang Padita Resort HKBP Keramat Jati Dr. Anna Vera Boru Pangaribuan. Na hormati kami amang situa dohot inang situa HKBP Keramat Jati. Selanjutnya dihamu amanami dohot naposonami yang kami cintai. Rohami dison perwakilan sian wek Kapung Tengah pasaton hamaletion nami tuamang situa SMT sian turi Boru Simamora. Jadi muliati madi Tuhan. Jarang do sebenarnya boy purna tugas 2 hari, purna tugas mahamango 2 hari, siap pemerintah sehari, siap pangulahun huria sehari. Oma si tetap banggahon sebenarnya. Dang sudi boy mambai songoni. Jadi puji Tuhan ma amang situa SMT siaturi Boru Simamora selesai melaksanakan tugas di dalam pemerintahan juga di dalam ladang Tuhani. Jadi siap kami amang dot amuinang salelengon parau do hamuna mangulahon di wek tengah au hubereng do setiap sehari seminggu melaksanakan pertanyaan do hita wek tengah dan hamu amang selalu hadir alai di bagasan sedarion amang pasium mahamu sian pangulani huria. Itu catatan. Pensiun sian pangulani huria. Alai di luar nih gereja, mungkin di Pasau Tahun, Marga, Kapung Tengah, amang tetap eksis bahwa pasahaton hatani Tuhani. Jadi mau lihat ma di hamu amang lo hamu inang terlumobi inang Boru Simamora. Berhasil suami adalah karena istri. Bohong berhasil suami kalau tidak didukung istri. Ternyata sekarang dibuktikan. Inilah buktinya keberhasilan seorang suami adalah dukungan dari istri. Jadi di hamuna amanami, dot amuina nami dari pengudison. Ido bukannya orang lain yang memberikan kita panjang umur. Kita yang memberikan panjang umur kita. Molo hargado kita di istrita, manang di suamita, pasti panjang umur. Jadi di hamuna amanami situa SMT sian turi, hamisian Kapung Tengah, mado gudang mau liate di hamu. Ala bodo dilaksanakan kamu tugas sian ladang ni Tuhani. Sehat hamu huber kami tetap eksis. Sudah inang ulun nak kaning setiap hari tu gereja. Memang peringkat listrik, peringkat aek, bomeliati madi Tuhan. Alai bodo hamu tong romo sesoni. Unang gabi terbatas. Alai di luar amang di Parhalado do hamu pensiun. Alai pasahaton hatani Tuhani. Tu dia pihamu bebas. Jadi mazo hata siak kami mungkin sian wek Kapung Tengah amang. Semoga inang dohot amang tetap panjang umur, sukses selalu. Mudah-mudahan mahamu gabe terukir di rohani amang situa dohot inang situa perbuatanmu selama pangulani hurihamu. Semoga warna yang tidak bisa dilupakan
di punguan ni Pangulo ni Huria dot inang situa selama di gereja KKB Unu Kramat Jati. Ima pesan sian kami amang, kami tetap sian rohanami, sian khususnya punguan wek Kampung Tengah, tetap mahamu eksis di Kampung Tengah pas hatong hatani Tuhani. Asa boy hamu gajang umur muna dohot hala inang boros mamora. Jala ajakan sian au masuk mahamu tulan sia HKBP Kramat Jati. Ada nama orang masuk ke mondong amang, kalau jauh hamu mungkin tidak ada pembaharuan. Alai belum masuk do amang tulan sia demi Tuhan pasti bisa panjang umur, bisa awet muda. Songonau pribadi nape posore biawang masuk ke tulan sia. Daripada di Jawa mamereng TV, mamereng pangalopaan, stres pikiran, lebih kita ke gereja. Jadi si dokon-dokon tu hamu amanami do inanami son, bolo neng masuk do hamu amang tulan sia do tulan sia, unang ragu-ragu hamu, tanpa dipungut biaya. Masuk diterima untuk lansia HKBP Kramat Jati. Songoni mazo si pasatoku moliate Tuhan Yesus memberkati. Lanjut. Salam. Ani hormatan Inang Pendeta Resot, Inang Dr. Anna Pera, Pur Pangaribuan. Ani hormatan Dongaku Parhalado, HKBP Kramat Jati. Ani hormatan amanami, inanami, song-songoni napo subulung Kuria HKBP Kramat Jati. Kami jongjong dison mewakili para halus resort. Kami ma na satu angkatan. Ono pala mahami itiki di Tabalhon di tahun 2010 tolu. Jadi ngadua pensiun. Amang situasi jabat nunga pensiun. Sonari pensuma dongaku situa SMT Siaturi. Sada dang aktif be ima situa Pak Pahan. Jadi tinggal mahami tolu. Situa emunte dohot situa Doharman Simangunsong. Mulai tema di tuata di amang situa SMT 10 saja tahu ma amu mangula. Dohonom ma moliati tutuani ala saat do tohonamu marumur mamu ono 5 tahun lo bisa bulan nanti sadarion. Kita memang sahalak Parhalado adalah orang yang dipilih dari ruas. Ruas do ale Tuhan do nama militita ale ruasido na manodo asahita gabe Parhalado. Tentu kita seorang Parhalado yang dipilih Tuhan memang adalah pekerjaan yang berat. Karena Tuhan yang harus kita layani. Tentu di dalam melayani sering do kita makatatai gudang do akka kekecewaan. Seperti yang tidak kita harapkan. Alani amang molope hita selalu kecewa ikon marpos ni roha do hita mang. Songon pesalmen 37:5 pasahat ma dalam mutja Jehovah jala haposi asa ibana paturehon. Ima sada motivasi di hita Parhalado bahwa apa yang kita lakukan bukanlah pekerjaan kita, tapi itu adalah pekerjaan Tuhan. Jadi di amang margogo mamang di masa pensiunon
Da hami siang parahalado pe di parsaurata tentu adong kata salah dan silap, mohon kami dimaafkan amang. Doa kami saya dipargugoi mahamu di masa pensiun. Molo denggat kita mangula tarida do parbueni pangulot di huria. Dang tarida sonari ali tarida do diaka pinoparta. Aka gelengta do aka pahuputa. Ima taingot amang asaboy paposon rohatta songon parahlado hitamang. Jadi tohodo nakin ni amang SMT amang semare-mare, di balik keberhasilan kita memang ada seorang ibu yang tangguh. Ima inang si Mamora. Melihat yang menang ala dukungan muna do boy amang on semangat mangula sampai pensiun 65 tahun sian parhalado. Jadi molo songon hami songon parhalado ikon terus do hitamang marsiajar. Berlaku deh untuk seorang pelayan harus belajar terus supaya jangan pikun. Jadi molo nga pensiun molo adong nakin ajakan sian pungon lansia masuk mamang asa tetap berkarya. Ya, jadi molo alana hiat ya nga sering beraktivitas, sering manjaha, tiba-tiba so dijabu olo do gabe pikun. Jadi olo yamang may ajakan ni pungan dan si asalam trop jalaboy amang beraktualisasi melayani di si huboto hamido amang si parjamita jala ima dalan yamang untuk mengaktualisasi diri di pungan lansiai. Jadi songoni mamang sanggia mari pasu-pasu Tuhan namu di nama dalani masa purna bakti. Songoni ma ada boy pas tamis yan parhaldo horas marita. Salam. Mauli atima di tuata, mauli atima nang di ita saluna damang dainang ruas ni HKBP Kramat Jati. Na parjulo tu inang uluan inang padita, mauli atinang di dinarapi ta sa lilingon makubasi dinamar sermon ati boha adong pagkateon nami pangalakkan nami namabain gabi kurang tabu turohamu namang idahami na parjolo minta maaf paminang. So ni madamang dainang ruas ni HKBP Kramat Jati na iso na paladikyon hahanggi akan aposo dot aka molodong pahop mauli ati ma dihamu amang inang di moral dot materi na di liak kamu tuhami siya Tuhan ma jalohamu balos na marlipak gada. Tong dodohonon nami ati buhay nang dang disadari hami songod di ukwet detay di dokon nang pat nang tangan nang mata luhut na dungar sala. Ati buha pamereng nami pagkateon nami dang isadari hami gabi songon na songod suga tu bakasarohamu na doton minta maaf kami. Tarlubowi ma tu dong aku parhalado ate. Nah selalu kita bersama-sama bergaul. Ati boha tong dosong ni dohonokku. Terutama tu amang JFR
pas nari minggu nasalpu, malam minggu kira nagugu-gugu do suara nami do amangon. Alana jam 12 si telepon amangon mau ikuro tu gerijon mama reso pompa. Jadi udokon bereng coba pompa na adong sugut tujabuni padita do di gereja. Tibu itu hora-hora ku bereng itur merdalan lagi dengga pompai. Jadi so nari lebaran sudah toko tutup do tukang pompa tutup. Jadi bolo roh-roh ku bereng pompai merdalan niku. Ngajam 12 borngin. Alinang pesongoni molo tungadong solo di rohani amang minta maaf. Ale porsia daw dangadong pala songoni amangon. Tarlumo bima dia manginang na dongaku sianwi tengah. Minta maaf kami manginang. Di keputusan di sermon na baruon, tong dodong aku pangulasian kampung tengah, mangusulhon asa au manggati satabi inang almarhum Boru Sormin sebagai anggota MPA. Jala di sermoni di putusan mau gabe anggota MPA. Amang inang nasian wik tengah. Boido hupak kilaho kami. Boido didokonina tidak tersurat tetapi tersirat. Wakui kami do minta maaf kami salinai. Pelayanan kami di kampung tengah mungkin akan dapat saat sosial huria anggo di pertanyaan cairodo kami. Dang boy besongon na ujui alay nang pesongoni dung disunjuk kami gabi anggota MPA. Permisi do kami terdiri tudong aku pangula nadong diwi tengah. Dang boy behita mungkin songon na ujui rap tu dulu tu taruhan melayani ruas. Ba radi dorohana sida dang pola buhay torop sopi gahi taison. Jadi songoni ma amang inang dah sebolo tung adong pelayanan kami terakhiron na 2 tahun terakhir na gabi berkurang parjolo sali minta maaf kami. Memang setiap hari mungkin molo adong undangan pesta hari Sabtu tu gereja do kami. Jala pengalamanku di gereja tahun dang marna habis si paringganon. Dang marna habis. Na parjolo sahali padenggandak di ruang ibu dan anak. Dang boy betik ini dipakai ala na bolo udan ngatu bagas sudah lagi. Jadi imajo tugas susian MPA pada saat ini parjolo. Jadi ngamang inang ngatatu si bolo tukang. Aturak gereja 2 hari 2 benon na 4 hari. 5 hari. Apalagi barang disiba mengawasi. Tong manobong karong nuse. Jekot ikot tong do songon bahama do panoku. Ikot to do na dibereng. Songon inang tukang ase. Ngahucuci hami sudena. Piga madong ase na di gereja. Niku. Ido imana 20 berarti belum kau cuci. Cuci lagi. Ya kalau tayo tongon adong 20 lalu. AC na dong di gereja di ruang ibu dan anak. Di ruangan ni IT. Di ruangan ni paduan pemandu lagu. Adong 20 lalu AC. Jadi kalau ido imana do 20 na berarti olah kiri kanan do dicuci. Jadi prinsip nanti kini sian MPA manginang. Jangan sampai ada ruas dalam kebaktian yang mengipas. Dia harus tenang mengikuti kebaktian. Ima prinsip nami sian MPA. Jadi asaringgan nasi damar mar minggu. Bolo hita situa di hari Selasa itu hita mar minggu. Jadi baiklah. Jadi bolo di parwakuamu hami olo mondar mandir. Tapi kebaktian minta maaf kami. Nah bereng do adong sada ruas makipasi. Oh berarti ada AC yang enggak jalan. Jadi itu manginang dah. Jadi unang asamar klarifikasi do kami.
perlu mobil ma narosian tengah. Molo adong tenggang waktu na mungkin sadari boy do benon nami waktu mungkin untuk melayani ruas. Ale kadang-kadang kan udang do na spontanitas usaha kita jape aku nggak lagi di gereja. Jadi salinai minta maaf mahami molo tunggalong naluwi jurang jala huakui kami doi tetap pelayanan kami yang kurang. Bukan namang inang yang salah, kami yang salah dan kami kalaupun salah dan kami yang kurang kalaupun kurang. Jadi soni ma do di dong aku MPA alahita do jut marsaur do dong aku situ ama saluna na di Keramat Jati Pangula. Mungkin anon bolo manggati serah terima fungsionaris dang do beami. Alana sadari nggak pensiun berarti untuk paling hari Selasa kami ro olan hitam marsijalangan ma untuk selanjutnya dang do beami. Ape serah terima ma fungsionaris marsugut. Jadi di MPA na baru dia mangucong teh MPA na baru ate. Lampu na dong di gereja tahun maafin ang margajang sa uti atinang. Lampu na dong di gereja molo namate igati hami LED. Ati buha manginangi porluwa kamu na dia naso igati na dia nong digati buha do manggati na buha do mangarakit unang pula siga kamu manuku kami. Siap ami ya dong pinangapat ciun situ ay dang olobe oh bukan. Jadi mulai tema di hita, mulai tema nang di tuhata, horas mahita. Horas. Jadi nga sipulbe acara sonari neng tatutup ma ibadata jongjong mahita laos hita marede. Kon ma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo harorwan di saluhut leon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masyana nilihon mitu hami plen nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parasya kami pelianon. Patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang nislandon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale amanami na di banua gicang. Sai pinorbadia magwarmu. Se Roma harajahanmu. Se saut malamoni roham di benotongaon songona di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Hunak kami togihon tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasorhon madamena tutodim. Dok Parhado Huriah KBP Kramat Jati Pasahaton. Selamat hari Minggu. Tuhan memberkati kita semua. Horas. Kaparhado asamar foto johita dison rahap dohot amang sintua siaturi dot keluarga. Diatur amang Johan ma.